Tingnan mo, kalat gabo. Oh. Ayun ang kalat yung lotion. Ganun mo. Ganun. Ito pa, lotion pa. Gagatin mo gabo. Ituro mo nga. Ganun. Sabihin mo. Yan, ganyan. Yan. Ang pagiging tapat ay hindi pang paminsan-minsan. Mamaya na yung lotion gab. Ganun mo, oh. Ganun mo, tapos ganun. Yan, sige. Oh, tapos pahid mo. Ganun mo. Ganun kay Tita Nina. Kay Tita Nina, pahid mo na. Yan. Very good. Ito pa, oh. Meron, oh. Kalat mo. Yan. Ay, ganun mo. Ganun mo, oh. May tunog. Ganun. Works in 15 minutes to remove any kind of pain. Yan. Tuhod. Gab tuhod, oh. Meron nung di mo nahalagay. Mami Rain pa, Gab. Tuhod. Yeah!